Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Берта, фӕрнӕйдзаг ут абон нӕ равдысты. Хъӕууон хӕдзарад, туризм, хомагимӕ архайӕг куыстуӕттӕ, информацион технологитӕ. Цӕгат Ирыстон йӕ стенд равӕрдта инвестицион форумы Грознайы. Делегацийы сӕргъы Сергей Меняйло. Скъола йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн ӕмӕ дзы уыдзӕни нӕ ахуырдзаутӕн алцыдӕр тынг рӕсугъд ӕмӕ тынг хорз. Иууыл нӕ зӕрдӕ дарӕм иууылдӕр. Тынг бӕллыдысты ацы цаумӕ. Алагиры дыккӕгӕм скъолайы бындурон цалцӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Цы ма дзы хъӕуы скӕнын ноджыдӕр? Алкӕмӕн дӕр лӕвар кӕндзысты, уымӕн ӕмӕ уыдзӕни тынг диссаджы сувенир. Алы лӕгмӕ дӕр ахӕм куы рхауа, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, йӕхицӕн кадыл нымайдзӕни. Цӕгат Ирыстоны автономийыл сӕххӕст 100 азы. Юбилейон мадзӕлттӕ дарддӕр цӕуынц. Уӕрӕсейы банк дӕр фӕстейы нӕ баззад, рауагъта коллекцион ӕвзист ӕхца. Грознайы райдыдта инвестицион форум. Ӕмбырды архайы Цӕгат Ирыстоны делегаци дӕр. Йӕ сӕргъы Сергей Меняйло афтӕмӕй. Форумы сӕйраг темӕ ацы аз сси Стыр Кавказ, иу денджызӕй иннӕ денджызмӕ. Республикӕ ахсджиаг экономикон фӕзмӕ йӕхи аккаг хуызы бацӕттӕ кодта. Стенды равдыстой фондз раззагдӕр проекты хъӕууон хӕдзарады, туризмы, хомагимӕ архайӕг куыстуӕтты, информацион технологиты. Сӕ иумӕйаг аргъ у 97 миллиард сомы. Сӕ райрӕзты фӕрцы фӕзындзӕн 8000 куысты бынаты. Программӕйы фӕлгӕты Сергей Меняйло архайдзӕн Цӕгат Кавказы федералон зылды регионты райрӕзты фӕдыл хицауады къамисы ӕмбырды. Ацӕудзӕн Уӕрӕсейы премьер-министр Михаил Мишустины разамындӕй. Сӕргълӕууӕг фембӕлдзӕн иннӕ регионты разамонджытимӕ, федералон куыстуӕтты минӕвӕрттимӕ. Цӕгат Ирыстон ӕмгуыстады бадзырдтӕ бафыста бӕстӕйы алы къабӕзты компанитимӕ. Энергетикӕ, технологиты райрӕзт, аразгӕ интеллект, спорт, промышленность ӕмӕ туризмы къабӕзты. Нӕ республикӕйы стенд фыццаг бабӕрӕг кодта Уӕрӕсейы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Новак. Цӕгат Кавказы федералон зылды кураторӕн Сергей Меняйло радзырдта хъӕууон хӕдзарад, промышленность ӕмӕ туризмы сӕйрагдӕр проекты тыххӕй. Стӕй йӕ базонгӕ кодта республикӕйы инвестортӕн цы уавӕртӕ арӕзт цӕуы, уыдонимӕ. Сергей Меняйло куыд бафиппайдта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстон цӕттӕ у регионы инфраструктурӕйы райрӕзты ӕмӕ ног куысты бынӕтты саразыны фӕдыл хъӕппӕристӕм. Куыстуат «Газпром Межрегионгаз-ы» сӕйраг директор Сергей Густовимӕ та ныхас цыд 2001 ӕмӕ 2005 азты газ уадзын, стӕй йын фидыны фарстатыл. Ам дӕр ӕппӕлинаг цаутӕ ис. Цӕгат Ирыстон уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ бахауд нӕ бӕстӕйы хуыздӕр регионтӕм. Цӕрджытимӕ бафыстой 3000 бардзырдмӕ хӕстӕг газӕй ифтонджы фарста кӕронмӕ сӕххӕст кӕныны фӕдыл. Сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты 32 000 бӕстыхайы арӕнтӕм бауагътой хӕтӕлтӕ. Уымӕй уӕлдай ма «Газпром» Межрегионгаз цъӕх артаг фӕхӕццӕ кодта фӕндзай ног социалон вазыгджын пайдагӕнджытӕм. Се хсӕн 28 скъола ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны, 6 фелсырон-акушерон пункты, 4 егъау спортивон объекты, культурӕйы хӕдзӕрттӕ ӕмӕ ветеринарон станцӕтӕ. Уӕдӕ Сберимӕ та Цӕгат Ирыстон бакусдзӕн технологон проекты рӕзтыл. Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ абон нымӕцон сервистӕ уӕлдай тынгдӕр хъӕуынц социалон къабаз, транспорт, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад, бизнес ӕмӕ стыр инфраструктурон проектты ӕнтыстджын куыстӕн. Банкимӕ республикӕ рагӕй ӕмгуыст кӕны. Сӕ IT-кусджыты къорд та у нӕ бӕстӕйы ӕппӕты тыхджындӕртӕй иу. Технологитӕ хъуамӕ адӕмы цардыл хуыздӕрдӕм сахадой. Мегафон та дарддӕр дӕр кусдзӕн туризмы рӕзтыл. Сергей Меняйло ӕрдзырдта компанийы минӕвӕрттимӕ республикӕйы дӕрддзӕф хъӕутӕ ӕмӕ трассӕтыл бастдзинад ӕмӕ интернеты фарстатыл. Сӕрдыгон дзӕбӕхгӕнӕн кампани цӕуы ӕмбӕлгӕ фӕткмӕ гӕсгӕ. Хъӕлдзӕгӕй ӕмӕ пайдаимӕ сӕ каникултӕ рвитынц 6000 сывӕллонӕй фылдӕр. Уыдонӕй 5000 сты боныгон уӕвыны лагерты. Сау денджызы был улӕфынц 340 адӕймаджы. Уый тыххӕй дзырдтой хицауады радон аппаратон ӕмбырды. Амыдта йӕ вице-премьер Ӕгъуызарты Мурат. Ныхас ма цыд эпидемиологон уавӕры тыххӕй дӕр. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ у сабыр. Къуыримӕ рабӕрӕг кодтой коронавирусы ӕртӕ ног цауы. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ стационарты ӕхснырсӕгӕй сӕхи дзӕбӕх кӕнынц 49 адӕймаджы. Уыдонӕй 39 сты сывӕллӕттӕ. Диспансеризацийы ацыдысты 134 000 адӕймаджы. Аппаратон ӕмбырды ма ныхас кодтой ахуырадыл дӕр. Сентябры Беслӕны скусдзӕн ног скъола 550 бынатӕн. Ныртӕккӕ дзы ахуырмӕ исынц скъоладзаутӕ ӕмӕ ӕмбырд кӕнынц ахуыргӕнджыты къорд. Алагиры дыккӕгӕм скъолайы бындурон цалцӕг райдыдта мартъийы. 6 мӕймӕ егъау куыст бакодтой. Зӕронд корпус ныридӕгӕн фӕцӕттӕ кӕны. Ныртӕккӕ дзы уадзынц хъармгӕнӕн системӕ ӕмӕ электрон тыхы телтӕ. Аив кӕнынц скъолайы ӕддаг бакаст дӕр. Цалцӕджы фӕстӕ ахуыргӕнӕндоны байгом кӕндзысты республикӕйы дыккаг IT-центр. Ифтонггонд уыдзӕн нырыккон кусӕнгӕрзтӕй. Ног ахуыры азмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц куыд скъоладзаутӕ, афтӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджытӕ дӕр. Здание построили вновь. Вот остались только стены, и даже эти стены укреплены. Ӕрмӕст къултӕ фӕхъӕддых кӕнын дзы нӕ бахъуыд. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ ам алцыдӕр уыд хъӕдӕй арӕзт. 85 азмӕ скъола заууат уавӕрмӕ ӕрцыд. Хъуына къултӕ ӕмӕ ӕмбыд пъолтӕ, уӕдӕ агъуыстыты цартӕ дӕр сты заууат уавӕры. Бындурон цалцӕгмӕ ам тынг ӕнхъӕлмӕ кастысты. Алагиры дыккӕгӕм скъолайы капремонт кӕй ӕрцыди, ууыл, ӕвӕццӕгӕн, канд нӕ коллективмӕ нӕ ныййарджытӕ ӕмӕ ахуырдзаутӕ нӕ цин кӕнынц. Иуылдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц уый тыххӕй ӕмӕ 85 азы дӕргъы ацы скъолайы ремонт нӕ уыди. Ӕмӕ канд ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ ӕмӕ ныййарджытӕ нӕ, фӕлӕ цыдӕриддӕр нӕм фӕмбыла адӕм ис, уыдон иуылдӕр ныл тынг цин кӕнынц ӕмӕ тынг зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сентябры райдиан скъола йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн ӕмӕ дзы уыдзӕни нӕ ахуырдзаутӕн алцыдӕр тынг рӕсугъд ӕмӕ тынг хорз. Иуыл нӕ зӕрдӕ дарӕм иууылдӕр. Цалцӕг райдыдта ацы аз мартъийы. Ныридӕгӕн дзы бакодтой бирӕ куыстытӕ. Баивтой бӕстыхайы сӕр, уӕладзгуыты хсӕн хъайвантӕ ӕмӕ цӕджындзтӕ, цар, рудзгуытӕ ӕмӕ дуӕрттӕ. Ныртӕккӕ дзы кӕнынц мидӕггаг куыстытӕ, архайынц хъармгӕнӕн системӕйыл, ивынц электрон тыхы телтӕ ӕмӕ дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ. Спортивон зал та ныридӕгӕн у цалцӕггонд. Уым куыстытӕ сӕххӕст кодтой ӕндӕр программӕйы фӕлгӕты. Объекты ӕддаг фарс дӕр райдыдтой ахорын, зӕгъынц специалисттӕ. Ахуыргӕнӕндоны зӕронд бӕстыхай у цӕттӕ 70%, ног та 20%. Амондджынӕй куыд сырӕза дыккаг хатт ма райгуырдзӕн ацы скъолайы, афтӕ йӕм зилынц ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ тынг хорз условиты ахуыр кӕндзысты ӕмӕ сӕхи зӕрдӕ дӕр райдзӕнис, тырндзыстӕм ноджы бӕрзонддзинӕдтӕм. Цалцӕджы фӕстӕ скъолайы байгом кӕндзысты IT-куб национ проект Ахуырады фӕлгӕты. Уыдзӕн республикӕйы дыккаг ахӕм центр. Тӕккӕ нырыккондӕр кусӕнгӕрзтӕ, раст ма виртуалон дунемӕ абалц кӕнынӕн дӕр сӕрмагонд техникӕ. Сывӕллӕттӕн дзы равзарӕн ис архайды здӕхтытӕ: робототехникӕ, программировани, администрировани. Скъоладзауты исдзысты 5 азӕй. Ӕмӕ кӕд нырма цалцӕг цӕуы, уӕддӕр алы бон дӕр ардӕм ӕрбацӕуынц сывӕллӕттӕ хъазӕн фӕзы тезгъо кӕнынмӕ. Тӕккӕ та ныр уыдзӕн тынг дзӕбӕх ӕмӕ футболӕй дӕр хъаздзыстӕм урокы физрайы. Скъола йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн 2 сентябры. Ног ахуыр аз сывӕллӕттӕ ахуыр кӕндзысты 2 фӕлтӕрмӕ гӕсгӕ. Пъланмӕ гӕсгӕ зӕронд бӕстыхайы ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕуыдзысты 2 августы. Ног бӕстыхайы та цалцӕг цӕудзӕн декабры онг. Биджелты Берта, Гугкаты Ирина, Ӕгайты Алена, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ацы аз нӕ республикӕйӕн хуымӕтӕг нӕу. Ахсджиаг цаутӕй рауад хъӕздыг. Сӕ иу Цӕгат Ирыстоны автономийы 100 азы. Историон цауы нысантӕй иу суыдзӕн сӕрмагонд згъӕр ӕхца 3 сомы аргъӕн. Ӕвзист ӕхца иу фарсыл ис нывӕфтыд ирон рагон симд, кафынцӕй 16 къайы. Йӕ тираж у 3000 экземпляры. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ивгъуыд ӕмӕ фидӕн симды бацыдысты. Ацы кафт хуымӕтӕг нӕу, ӕвдисы ирон адӕмы истори, культурӕ ӕмӕ ӕгъдау. Ацы ӕууӕлтӕ ӕвдыст ӕрцыдысты юбилейон згъӕрхцайыл. Кафджытӕ раст цыма ӕрлӕууынмӕ дӕр нӕ хъавынц, афтӕ. Симд зонӕм ӕртӕ Нартӕй, Нартӕй райдайӕм суанг ныры онг. Уый у тымбыл симд, тымбыл кафт. Ӕмӕ ӕхцайӕн уыйас фадӕттӕ йыл нӕй, гыццыл у йӕ арс чи у, ӕхцайӕн ӕмӕ дзы фӕлӕ уӕддӕр, цӕмӕй симд рауайа, куыд ӕмбӕлы, афтӕ уый тыххӕй ахъуыды хъуыди. Ӕмӕ дзы сарӕзтон тымбыл симд 16 пары кӕй хонынц, лӕппумӕ чызг зӕгъӕм, 16 ахӕм къайы. Мӕ уыдоныл дӕр кусын хъуыди, цӕмӕй сӕ пропорцитӕ чи сты, сӕ ас, сӕ уынд, сӕ конд куыд хорз куыд хъуамӕ рауадаиккой, мӕнӕ ирон фӕсивӕд сценӕйыл куыд фӕкафынц ӕмӕ сыл дис куыд фӕкӕнӕм, афтӕ хъуамӕ ацы кӕд мӕ гыццыл къаннӕг уыдысты мӕ рауадаиккой, уӕддӕр хъуамӕ сыл хорз куыст ӕмӕ бӕстон куыст ӕрцыдаид. Юбилейон згъӕрхцайыл куыста нывгӕнджыты къамис, алчидӕр дзы бахаста йӕхи ӕвӕрӕн, хъӕппӕристӕ, уӕлнывтӕ, эскизтӕ, фӕлӕ бӕрнон хӕс сӕвӕрдтой Джыккайты Муратыл. Афтӕ рауад ӕмӕ йӕ дипломон куыст баст уыд Ирыстоны автономийы фӕндзай азимӕ. Дӕсны рагӕй архайдта, цӕмӕй йӕ куыст уа ӕнӕаипп ӕмӕ мӕнӕ иттӕг хорз хатдзӕг, уӕздан кафт, 16 къайы сӕ астӕу нӕ герб, афтӕмӕй. Уыцы хца мӕнӕ хердӕм рацыди, зӕгъгӕ, ӕз дӕр ӕй нӕма федтон, фӕлӕ кӕм рацыди, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, фӕрӕстмӕ ис хъуыддаг. Ӕмӕ уый мӕнӕ республикӕйы юбилеймӕ уыдзӕни аккаг лӕвар, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ афтӕ дуканитетты нӕ уыдзӕни, ӕлхӕнӕн дзы ницы уыдзӕн. Уый у ӕрмӕстдӕр мӕнӕ коллекционертӕн ӕй стӕм тираж рауагътой. Ӕмӕ йӕ коллекционертӕн уӕй кӕндзысты, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн ӕмӕ зынаргъ ӕрзӕтӕй арӕзт уыдзӕн. Ӕмӕ стӕй республикӕмӕ уазджытӕ цӕуы фӕсарӕнтӕй дӕр, Уӕрӕсейӕ дӕр. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, алкӕмӕн дӕр лӕвар кӕндзысты, уымӕн ӕмӕ уыдзӕни тынг диссаджы сувенир алы лӕгмӕ дӕр ахӕм куы рхауа, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, йӕхицӕн кадыл нымайдзӕни. Ӕвзист згъӕрыхца ӕртӕ сомы аргъӕн, йӕ уӕз у 30 граммы, диаметр 39 миллиметры. Йӕ дыууӕ фарсыл дӕр бӕрӕг дары хуызтӕг ӕмӕ фыстытӕ уырыссаг ӕмӕ ирон ӕвзӕгтыл. Тираж ӕртӕ миниуӕджы. Ӕхцайы нысан та бахастой историон цаутӕ зӕгъгӕ серимӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хорз хъуыды разынди Муратӕн ӕмӕ тынг хорз ӕхца скодта Уӕрӕсейы банк ӕмӕ уыцы ӕхца афтӕ зӕрдӕйыл дарынӕн уыдзынӕн уыдзӕни мӕнӕ уыцы монетӕтӕ чи ӕхца ӕмбырд кӕны, стӕй Ирыстоны цӕрджытӕн дӕр се ппӕтӕн дӕр. Историон нысаниуӕгимӕ бӕрӕгбон Цӕгат Ирыстоны равзӕрды 100 азы бон. Уӕрӕсейы банк зилдухмӕ рауагъта коллекцион ӕвзисты згъӕрӕхца. Уый суыдзӕн кады нысан ацы ахсджиаг цауӕн. Уазиты Зӕлинӕ, Ӕгайты Аленӕ, Гаджиты Георгий, Хъотайты Мария, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ дзӕбӕх уыд, хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.